Lɛr Nyaŋ rɔ ruac in latdä kɛ yɛ. Kɛ ti ca lat ni wal, ti ca päl dɔɔr kɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Kɛ kɛ na̱k kɛ kɔn ti. Ci thil i̱ yɛ lɔc. Kä ci thil i̱ ja̱a̱ŋ lɔc. Thilɛ gua̱ndɔɔŋnikun tëë kɔn lɔc. Täämɛ ruac in latdä yɛ. Nɛmɛ cä loc piny. Pi̱w mi yakɛ döm mac. Mi cikɛ pua̱a̱r cikɛ wi̱el. Mi kän macdiɛn li̱w thaariɛn. Cikɛ a cuŋ. Ca ŋot kɛ ni mi wi̱el. Wäkɛ biɛt ɛ ya kuändiɛn la rɛy. Bi kulɛ wä cuɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ wanɛ thi̱n täämɛ mɛ. Ca kä gɔ̱r kä piny kɛ ni̱n. A jɛn kuël a wee dɛŋ i̱ cu kuäär kuok. Kɛ kä ni̱n ti ci thia̱k ri kɛ bä li̱elkun ŋɔm kɛ nyääl kɔn. Pek ni̱n tëë ya gɔ̱a̱r piny ɛ Kuoth. Cikɛ ben. A jɛn kua lat kɛn täämɛ mɛ. Dee jiön in ji̱ lat jɔɔri. Kiɛ yɛn ji̱ kuëth ɣöö ɣɔaa ti la wiath ɣöö Kuoth. Jiö yɛn te bi tëëkɛ nɛy ti ŋuan kɛn. Tiarɛ idun ɛ wanɔ dɛŋ ɛ jɛn mut mia̱a̱l ɣɔaa. Ɛ mut ɛmɔ ɛ jɛn bä näk ja̱a̱ŋ. Bä näk kɛ juur a bikɛ baal a bi ja̱a̱ŋ ciëëndiɛn riɛw. I̱ bäkɛ mär kɛ ja̱a̱ŋ ila këër gulan ila jak yɛn muɔɔth i̱ nyaŋ yɛ kɔn rɛy ɣɔɔ liey. I̱ thiaal mani raan Ŋundɛ. Kɔn ya wä kɔk kɔn jɛ Ŋundɛ. Cä jɔw mu yaŋ cä kam dɛŋ. Yuac wɛ̈ɛ̈kä cu dɛɛ. Ɣän nyuɔr rɛy luɔɔk bi kuäär nyuur luɔɔk ni kɛ laŋ. A jɛn ŋuɔk jiök mi wi̱el nhial bä bi duɔ̱ɔ̱p bä bi tuŋdɛ wi̱t bä kɛ mär li̱w wa. Nɔmɔ ruɔth gan bi lɛɛr ma ɣɔw kɛ piny. Marɛ ɣɔw kɛ mac. Piny Ŋundɛ aŋä kɛn i̱ duuli kɛ duɔ̱ɔ̱p thuarä kɛ gam. Ɣän cä bi riaw ruacdɛ cä bi rual yɛ jiɛk. Ɛŋu ku yɛn wuɔth yɛ ɣä kiɛ wä ba ruac jiäär inɛn. Ŋa̱c ram a go̱o̱r ɛmɔ. Canɛ diaal cia däp i̱ ti thi̱n. Ro̱l bä waŋ a mac ɛ ɣän kuɔth mi di̱i̱t. Jɛn i̱ wi̱c jɔɔk kuɔr kuiakä ja̱a̱ŋ luɔc cikɛ a ja̱a̱ŋ. Ka nä dɛɛŋ ɣän bäkɛ cuath ca̱th ci ni̱n bia rɛw. Kuɛl ɛ guɔ̱c ŋu ruɔ̱t ɛ jɛ mɔ. Yɛn gaat waŋ bo̱r dhiɛl yɛ guäth ret. Ɣän bä pee wanɔ a cäŋ tëëkɛ mi liŋ i̱ mi cä kɔn laar. Kɛ ɣöö te ni na rɛydiɛn. Dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi thi yi̱th kiri̱i̱n bɛ wä liŋ a garman. Bi tëëkɛ yi̱th kiri̱i̱n. Ma dɔ̱ŋ ciɛ gua̱n yi̱th kiri̱i̱n yɛ liŋ kɛ yɛ tɔ̱w. Ŋotdɛ ba wä liŋ ram mi a thi yi̱th kiri̱i̱n bɛ wä nyɔm mum. Ram mi a thi talpon amanɛ. Kɔc kɛ käma. Mäni ɛn dɛŋ la loc kɛ ni. Ɛ jɛn kuɛ la wee ɣän cä ruac ɣä ŋɔaŋ. Ruac ti rii. Tiɛtdɛ kɛ gɔaa. Amäni yɛn ji̱ kuëëth bä. Kööbä nɛmɛ dhɔ dɛɛŋ cuɔrɛ tuc ni̱n. Cɛ lar riɛkdɛ mi bia tuɔɔk bi jal läni ɛn gaat tin dap kɛ rɛydɛ. Thil ram mi ben ro̱o̱l gölä a bi riɛk bɛ la̱t kä kööbä ɛn wanɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ yɛ lueeth thi̱n ɛ yɛn ɛ la tuɔc yɛ kööbä ni̱n ɔ. Lueek ro̱o̱dun. Kööbä dhɔ dɛɛŋ. Cɛ riɛkdɛ la̱th kä gaatkɛ. Thil riɛk mi bä raar a bi kööbä bä rɛt. Yɛ mɛ la liɛk a la li̱wkɛ cikɛ a bäkɛ do̱rdiɛn mi ciekɛ ŋa kä ciekɛ ŋa la gak ni ɛn pua̱nykiɛn. Kä bikɛ loc thi̱n ni ɛn kɛn. Ba nyɔk rialikä. A jɛn ni ca la̱th kä kööbä ɛn nɔmɔ. Thilɛ duut ro̱o̱l go̱l mi ben a bi ben a bi kööbä bi jiɛɛn wanɛ mɛ. Mi wee tekɛ duut ro̱o̱l kööbä kä ci ɣɔw thil ruacdɛ. Kä mi ruacdɛ aŋa tëë ni thi̱n, a tëë ni thi̱n yɛ mɛ tëë thi̱n ɛ la nɛy ɛ bɛ. Lueek ro̱o̱dun in ji̱ kuëëth cuɔrɛ kööbä a tuɔ̱c in ni̱n da̱a̱n nɛ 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 kuëëthdun. Ci rɛth wee nyin dɛɛŋ. Ci ji̱ ram mi tui̱ kööbä ni̱n nɔ. Lueek rɔɔdun yɛn walɛ. La ni nyin la di gölä. Cu kööbä nyɔk kek. Kuɔth a kuäär.